Tini video hungkangke cooking video sing sinai tini ang khaklu bai ano lano songnai bahike song ang nai dino rok ang jaga wa som sete jotana saplu bai ang bono kaham ke som sete saplui tongo awo getabu karai boxeri rikao karai tungkangke oro thokri risine ang thok asa gobang riya aba jakhani ang kisa sake rui khlainai aba jakhlaima ni munka bono ang tabo kaisa ke karina sine piango amse aba jakhlaima se kaisa bahan ka ge sitra mang thangka ani a tabung kangke khaklo suina gana khakulong kangke amano chikon ke herebri bai kya ano o khakulo ni bukur bukhi bijak te busli bukhi bijak ang mamusang kangke ama ano mungsa mungni haino help khlairi ruwa Rishum hasing mosong kangke ang pies kai nanai pies kai beman ya gulo bom ting kha nai gena iko kesap ungkha haifun asa kesap khlaya sikken ang songnai Tabu kangke pias raina genang bonut patla ke raina na ang pias kangke thaisa no rona asa gobang riya ang mosla kom ki musongnai o khaklu bai amui songma jaga ang muya tamta mosla rona nainke pias tespata te elasi ukong ke pias kaijak amsung no rona tu kuno riya karai box saina kha tabo karayo thoki sonai ang songsinai ta yang satung tungma martini marken sanung tungjak ge karayo thori likha thorbe mania gulo tespata se skang ruwa ang alpore elasi rok renai ge tabo pios no ang baja khlaisnai ta kisi sa golden color mania gulo se ang je pes khaijak mosla no ang khishonna ge tabo khishone ri sinai pes khaijak mosla no hokung khane yang fan sarogina mani hangke ipo kisa mosla yok mane golden color angka ke bono kisa khamjisik mane yakulo se ang khakulo no renaita mosla ro yok bai mane yakulo tabu hangke khakulo na ang moikara yo kison sina Khakulo kison bai man yagola ang oro somse tei resinai te kuno ni jira doina gura rok te kuno fandia ta amsung arena kaham ke kolna ka ang ani omuina ojagawa ang teiriya bono simike na ang mojiwi mofun naita geta bo kolbe man yagola kholobiri sinai ta bo mon tongsiteng mojiwi Bom tingka fiogi naigena ni mui sangmani iko khakuloni binaroni boti kok phayo teisirna nangya muyo gebona ang tabuk kol naigirana Moji khakulo moi ge ojaga utabo ang akhi sonsinita boti to han kisi sa tongko boti no ang naruk tonna kisa bere garan thak klayata moyase Tabung kangke aba jakhlai jaknai no ang muyo resinai ta kaisa khlai Ani o khakulo mui songma jaga wa ang kasing mosla blai bornai kasing mosla blai ra kangke mui motom jaksu bo thogune ang kasing mosla ruwa Hanke ani mui songmani mon paikya nor bom ting jaka sadi comment khlai thu thokno thogya getaisa katar blog malai laiswan